участие сегодня на волейбольном турнире в Хунзалском районе. Хочется поблагодарить молодежь Хунзалского района за организацию таких турниров. Поблагодарить администрацию Хунзалского района за поддержку таких турниров. Эти турниры собирают нашу молодежь, мобилизуют ее. В здоровом теле здоровый дух. Поэтому хочется всех поблагодарить, кто организовал этот турнир. السلام عليكم حرماتي يا خونزا خيرنا في الجماعات على خجاق العائلة خراج أنا بوسوق بتلاقي أنا سلوك خبي إني بوجا قوم قالي تور الليجا يا الله لوك هاي ساسيت لقي يا الله هقول داني بتلاقي دون تعو خروجو بالله خدسو لوك هازو بيرسين تيجي رسوني سفر تاجانيجي هقوليو حاجي راج أره هالبادريجي بركالوجو ديت أقول بطلمو بركالات لزراق راقاش молодежь Хунзалского района хабкиннак бужо организаторлюги следует сала жап алок хаби цуда цо шагас меканани следует инсиеч изи сахи сахиалтаги злабулдани тлаги нижги заман аниги элолок хат садах изи қварара бажаран шиниги агун садах руг инуха иншаллах ва благо процветания нашего района نتلقوا رأيون تهازي نتلقوا علوق خيبيت أنو فكزي نتلقوا وجارش نهزيوخا علوق خبي سحلي يا الله هدي خود أجي توقع بات أنو فتي نشتري تخم باتويجي